Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam gas rem mobil itu, ya ngegas ya ngerem. Disinformation bahwa banyak sekali kendaraan-kendaraan baik mobil pribadi, truk, angkot, dan banyak juga sepeda motor yang melalui jalur jembatan ini. Sempat tersendat juga tapi ya terpantau masih lancar. Jangan serobot-serobot ya, nyaris saja sepeda motor nyalip mepet banget. Jangan ya bro ya, yang sabar ya bos. Demi kenyamanan dan keamanan bersama dalam berkendara, patuhi rasa saling menghormati sesama pengguna jalan. Demikian diinfokan dari wilayah Jawa Barat. Salam gas rem. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam gas rem. Mobil itu yang ngegas yang ngerem. Dikabarkan banyak sekali kendaraan-kendaraan baik mobil pribadi, truk-truk berat, dan banyak juga sepeda motor melintasi jalur jembatan ini di wilayah Jawa Barat. Pengendara diharapkan saling menghormati pengendara lain, ojo serobot-serobot ya, demi kenyamanan fun keamanan bersama. Salam gas rem.